ʻAfio hotau lotolotonga. Tapu mo e ʻOtu Laine Taputapu. Tapu kia Pātele ʻIta, Kulamataki, mo haʻa taki lotu. Fakatapu atu heni kia ʻAleki ʻAleamotuʻa mo Fana Houʻeiki. Fakatapu atu ki he kāinga fakatoka he kelekele ʻeiki ni. Fakatapu atu ki he fānau paea. Fakatapu atu ki he pekia. Fakatapu ki he vaʻa fā ʻo Kauhalaʻuta. Mo Sola mo Tulaki, tau fotu he kelekele ʻeiki. ʻAtā muʻa ke fai ha lea fakamālō. ʻI muʻa ke fai fakamālō. Fakamālō ki he Tamai ʻo Langi. ʻEne ʻaloʻofa kuo fai kiate kitautolu. ʻO tau aʻusia mai e taʻu 2023. Pea kuo fai ai e polopolo hotau loto fale. ʻOku ʻikai ke fai ha hanu mo ha mamahi. Ka tau fakafetaʻi he maʻu koloa kuo tō mei langi ki hotau loto fale. ʻA e faʻē fita laulōtaha. ʻI he tafaʻaki kotoa pē ʻene moʻui, ʻa e malimali, mo e ʻelaʻoviʻi, mo e lavi. ʻIo, moʻoni ʻa e ko e lea Tonga ʻe punake pē. Mapaki ʻe fā, kae ʻalaha pea manoni ʻa hono tuʻunga. ʻA e faʻē fita naʻe fonu he ʻukeʻukea ʻa hono mafu, he ʻofa he fāmili, mo e fonua, mo e siasi. ʻAho ni, kuo tatalo mai e faʻē fita ko ē. Tuku ange au ke folau, fakafeʻao ki he hau. ʻIo, ʻoku aʻu e tau faʻē fita ko eni ʻo fakafeʻao ki he hau. Ko ʻetau tala, ka hili eni, kuo teuteu e fānau paea ʻa e foʻi pateta hanga ʻi he kalapu, ʻi Ashfield, ʻa e RSL, ʻi Liverpool Road. Ka ʻoku kiʻi ngalo tama tai namba ʻo e meʻa, street. Ka lava ia, mou meʻa atu ki ai, maʻu ha kiʻi tokoni, maka hili e kiʻi tokoni ko ia, ko e tau leveleva ai pē. Leveleva malanga, tau tatau atu. Mālō. Fakamolemole atu, ʻoku ʻikai ke meʻa taha naʻe ngalo. Ko e hili ko eni ʻoku ʻi ai e meʻa ʻa e kau fefine, fai ʻenau kiʻi fatongia, nau ʻosi kapa ʻenau kiʻi fatongia. Mālō. Fakatulou atu. Fakatulou. Tapu mo e kelekele ʻeiki. Kae tuku mai ha kiʻi faingamālie ke fai atu e kiʻi fatongia tuʻu atu. Ko e fakalaulaunoa ʻa e faʻē fita mo hono tehina. Ka neongo ʻetau nofo muli, heʻikai ke tuku ʻetau meʻa faka-Tonga, naʻa tau tupu hake ai. Pea tau anga ai, ka kuo pau pē ke fai. Ka neongo ʻetau pālangi, ʻe kei tuʻu pē konga Tonga ʻo e ongo fafine. Ko e kiʻi koloa fakalaulaunoa ʻoku ʻoatu he ʻaho ni, ko e koloa fika ʻuluaki, ko e koloa ia ʻo Luʻisa ʻAvikakiti. Koloa hono ua, ko e koloa ia ʻo Fatafehi Filisonu ʻo Lapaha. Ko e fika tolu, ko e Pulupulu ia taʻahine ko Seini, tokoua Luisa Vikakiti. Fika fā, ʻoatu e kiʻi koloa ki he ʻofaʻanga e faʻē fita ko eni. Ko hono kiʻi mokopuna, tokotaha pē ko Viliami. Kehe tokolahi ka ko e ʻikai ke u toe fakalau. Ko Viliami pē naʻe siʻi nofo hono kiʻi tafaʻaki he sekoni mo e miniti. Kē, pau pē ke ʻanga hono fakapale. Ka neongo ʻena kē mo tau tuki mo e ngaahi alā meʻa pehē kae ʻanga hono fakapale. Ko e koloa fika nima, heʻikai tuku ʻeku vaihaka. Te u vaihaka pē ki he mate. Pea u toʻo foʻo hake atu ai pē mo hoku teunga. Taʻahine, faʻē fita. ʻAlu pē ko eni kuo ke fiefia, ke fanongo mai pē ki hoku leʻo. Fai pē ho fatongia naʻa ke kole. Ko e vaihaka te ta vaihaka pē ʻo ke teka ki faʻitoka. Ko e koloa ia ʻa e taʻahine Catherine Seningi. ʻOku ou tui pē ʻoku nau ʻi heni mo fanongo mai, ʻikai ke u lea fakapālangi he ʻoku ou siʻi vale he lea fakapālangi. Te u poto ange he lea faka-Siaʻinitia mo faka-Siaina. Pea ko ia pē kāinga, mālō ko hono ngata ia kiʻi fatongia tuʻa ʻofa atu. Mālō. He's coming back. Ko ia, sio ko e mahuʻinga ʻe mai tā kau io. Ke mahino ko sini talavou ʻa Tiena ko pe ko hoki ai, ē. Yes, yes. Seini mo se mai ko e kau. Sio mai ki heni, ko e kau taʻahine ni ma kau pē. Yang, yang ia. Pea mo e paepae ʻo Teleʻa. Mo e ʻapi ko Maui, ko au ko e taki. We know you taki. ʻOfa atu siasi, ʻofa atu family. Mo sio mai all over the world, fakaʻofoʻofa Tiena beautiful ai pē. Maʻa lahi, tau fiefia kotoa ai. Tau kiʻi feituʻu mei fonua tanu, ē. Fonua tanu ki ai. Where's the camera? Where's the camera? Fonua tanu ki ai. Yeah, wait, wait, one more camera, one more. You guys want me to take your photos with your cameras? Yes, please. Atu e fai tahi, ko e ʻave ki he mītia. Yeah. Yeah, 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 look. Taha, ua, tolu, ē. ʻOfa atu, ē. Here, take my photo, please. Don't forget about the taʻahine mītia ki Tonga. What's it called? This morning. You call me 6 o'clock. Taha, ua, tolu. Thank you, Santa Claus. Yeah. Mālō Siaosi faitā. Naʻa ke hiki ʻeku lea Siaosi. Ia, smile. Ke sio kia se, meʻa ke mapu. Taua, Lady Maria, ē? ʻIo, mālō Siaosi faitā ko lava ʻetau faʻē, fafo. Taliana, Hello, everyone. Here you go. The Flemington man. One, two, three. Thank you. Oh, good. Pass the photo around. Good idea. Yes, of course. You want the photo? Bring the photo in front of you guys. Pass the photo around. Here we go. Photo. Taha, ua, tolu, ʻofa atu. Beautiful. More. Ia. Ia. Taha, ua, tolu, ʻofa atu. Beautiful. Family, mālō. Okay, ladies. Now look at photo here. Yeah, that's good. Ē, ko tā ka Luisa, ʻi mai he tuku he tuku he tahi tāpuʻu, ko tā. Ko si toki haʻu pē. Felicia, Teresa, come round here, photo. ʻOua ʻe toe fakapuliki mou tuʻu moutolu. Mou ʻai moutolu ʻoku lahi e tā. Mou tā. Hi, cameraman. This one, this one over here. ʻAi mai, Tafolo, haʻu hē ka tau tā. Tafolo. Ready. Mali, mali mai, this way. Siasi, ʻai mai ha tā mo e Falefā. Tafolo mo Lady Malia. Okay. Mou sio mai ko eni ko e faitā mītia. Ko eni. Fakalea hake ko e Siasi. Trish. Brady, you got a hand? I know you want photos. Do you want me to take her or you wanted to take? Yeah, yeah. Toe foʻi smile ʻe taha, ē? Sure.